Nai tongnai takhuk tei bukhuk okra chakrarokno lamsogo, ang Chenya Tiprasa, camera tongo James Tiprasa. Hingkai tini ang phaiso paijak, chwng phaiso paijak, mo wngkha 26 Asrambari constituency ni bising khopjak Biswamoni Akhra kamio. Norok nugwi mankha na ani bwskango khoroksa chakra bukhukjwk tongo. Tini miya lai thangkha Roth Jatra. Tini o Roth Jatra no twi no ang chini koklam salainai chini bukhuk okra bai. Au, yongbrwi nini bumung rok khe sagra gadi chini. Koina Lakshmi Debbarma hino ano. Koina Lakshmi Debbarma hini ani bumung porichito. Hinkhe ang mono swngna muchungo, miya to Roth thangkha hai de. Hinkhe o Roth rok norok tamni bagwi kailai, buphuru hoito kaima rok? Agi rok to tongo mo. Ang je phaimani swkang no o Roth ani bwkra khai kwlang thangkha. Hingkhe abo ang ani swkang se ang to ulo se man phaima tabuk. Hingkhe tabuk bongni poriboto o ang bo tabuk ani bwkrani poriboto khe ani kaka so cholikha. Ang kaka so bwkha ani mane nokho buai hinwi ani buai to kwrwikha, buai ta busuk chwng tongkho. Hingkhe borok chalokha. Chalok bwrwi khaino abo paikha, paikha kai tabuk ani bwsai hinjaknai kai buphayung kwlaikha ta. Borok dui bai agi o. Hingkai tabuk ani bwsaino chalogwi usuk to phaikha. Mane aboni kai bini poriboto kai to bo tabuk kwrwikha. Hingkai bo kwrwima pore phano ang tabuk je niyom niti no twi masa joto pare hinwi ang tabuk twi tongo tao niyom no. Bwswk swkang mane 170 80 abswk no poriman wngkha. Oromo palaimani, mane je mo, ani bwsai je tabuk wngkha 100 rok boyos kai thangkha. Hingkhe aboni tep swkang se hingkhe ba 170 80 to kakhana ang onuman khai ta. Hakhe to kunu swijak bo, son rok swijak kwrwi ta. Hingkhe nokni yang amchai rogo mo hai je Roth solaimani abo hai to tong, tei borok bo tong. Jiten Akhra ni agi tongo kaisa akhra, abo mane o busuk chong Khristan rok wngwi abono twi rok chobo kahai rok wngwi abo kwrwi khang thangkha buino ri hoka. Abo bo borok kacha kachi no abo duita oro o chini akhra hinjago. Abo khe Jiten Akhra, chini khe Biswamoni Akhra. Hingkhe bo tei boso no aro bo sogo, aro bo sogo. Hingkhe abo bore tabuk khai chini oro tongso, aro dare pache kwrwi kha. Hingkhe mo tam mwtai, mo tam mwtai hinai mo mane Jogobondhu mai chwng oko mane Gorongo Mahaprabhu no chwng ta mani o ta. Hingkhe Sri Krishna bo tongo. Hingkhe ato Sri Krishna no tabuk je obo obotirno wngwi bo tabuk Jagannath hinjago ta. Hingkhe sasro bo tongo. Hingkhe Krishna Jagannath abo ekoi no bumung simi alada alada. Hingkhe tabuk khai chwng Gorongo Mahaprabhu no toniwo, hingkhe Jagannath no toniwo, hingkhe Jagannath no chwng tabuk roto kasariwo. Proti bosor no chwng tabuk choli phai kha. Agi to para sodi no chwng mane joto no chanda khaiwi para sodi no onek tei borok bango. Hingkhe nwng phol, nwng mane bosor kwtal ni nini socha thaibo, thaichum thaibo, nwng khunjur pui hindi kwtal, je kunu ekta banta kwtal, abo hai rok bogwi ni para o joto no nini dud, nini gai bagwi dud bo, abo hai no borok joto ri phaiwi aswk khe mani tongo tai para o. Hingkhe chwng to nugwi tongo, tabuk hayung saka o kwbangma dopha, kwbangma tribe alada alada tongo, hai diba? Hingkhe tabuk mwtai rok bo jani jani nugo chwng. Hingkhe mwtai kwbangma jani jani mwtai bumung bo alada alada nugo ta. Hingkhe tini mo mwtai no Roth Jatra hinwi, Roth mwtai hinwi solaimani ba mo je palai laimani no palai phaimani mo Tiprasa ni mwtai de? Tiprasa ba wansa ni hinwi kunu alada kwrwi. Ani je bujima mote de ta. Abo chwng mane borok. Chwngno sriji khainai sabo. Ekjona nini wansa kuli abo Tiprasa hinwi ani mote khe ang bujimani. Sastre bo ang buini thani phano bo amo kisa kisa ang to pori baiya ba. Tei phano ang kisa kisa buji kha ta tabuk. Ang je boyos ni onupate ang tabuk obigota tei kisa ma age to buji ang bono tabuk obigota wngkha ang tei kisa wansa Tiprasa hinwi kunu kwrwi. Ang wansa rok mwsao. Ano ang bong loge o mane ang beraina thango baire rok bo. Nini Puri hoite nini ngo hoite ang onek ngo Rajasthan hindi nini ngo ayang ngo hinmani Ayodhya hindi arong ang thangkha beraikha ano bo hino ang mondir bo thango Agartala tongkhai ang pat khanaio bongni gan rok khanaio gan ang to Debbarma ang to Tiprasa ang thaichung khanai thango bui ano hini wansa rok. Bo khai tam sai, hingke bui ani logi bui ano kok sao. Mane bo bo rot kaio, mono kaio, onek bo mani tongo, dol kaio chwng. Bo kaio, tab chwng amno mani rw ta. Gati hwnkhe ang bo wansano saka. Se se koijona khai hin sungkha hwnkhe wansa rok kichu ano uttor rimaliya. Mane se se khainai kono alada kwrwi. Tabuk khwnao je ani muti se khainai, muti deha moha de se se ekjona baraiya. Da bono chwng bujima ulta pulta hai buji ulta baksa khe ba. Oh. Hwnkhe ang tangwi ma swngkha hwnkhe chwng to nugwi tongo, dabo chini mwtai rokno wansa rok palaimani nukya. Ang ani cheraini simi aswk jora ang tormani nukya khuta da chini Tiprasa rokni lamra wathop tei chini kwbangma mwtai rokno wanjwi rok khlaima nukya. Ang bagwi se ma swngo. Da India o to democracy hai diba, dabo jan jani je mwtai no mannani abo jan jani ichha se. Mane, bekti ichha se hai diba, sungkhe ang sana muchung, ang ma sai khna ri mano. Abo mane, chini mong kha mo Katisira line ya. Jikata abo wansa Tiprasa hinwi ya. Borok wngkha Katisira khaiya do wansa rok. Bo oro Kali puja kaio. Borok boli deri riya. Riya. Chini raja boli rio. Borok Katisira khaio. Hwnkhe chwng khai, chwng bo ang saka bwla khe Katisira khaio ani bwkra. Hwnkhe tarpore hwnkhe o sadhuni line o thangkha ta. Sadhuni line o thangkhai abo Katisira no chwng khibi bok bo kuno Katisira khaiya wanjwi rok bo. Joto puja boli nakhai bok kisa kuchuk khaio, hai phano chwng hai bok o rang porba ta khaiya. Jani jati ni je porichoi tongo abo hai ta. Hwnkhe to o je mo bo je mankha abo sadhu sakto wansa wansa abo kunu kwrwi. Ang je buji mankha ta. Nwng je khaina muchungmani nwng khaidi. Chwng to bek dari chwng abono guru, chwng bono guru bini thani chwng mala kangkha ta. Chwng sadhu hinjakha ta. Sadhu borok no Vaishnab wngo. Vaishnab mana khai abono Vaishnab ba das pharo ta. Biyang biyang ni borok rok phaibai miya rogo oro nukmani borok kwbangma. Mo tabuk khe to phaima kom wngkha. Agi khe bahut no chwng ayang hakcha hakcha ni Vaishnab rok phaio. Vaishnab kuphur bai phaio. Chwng hwnkhe tabuk to aborok bo kwrwi kha baksa. Hwnkhe prapto wngbai kha. Tabuk khai je samani je ta mane je ang sampani no naharo choli ta. Bok sara mono chwng sadhu phano chwng bongno chari maya chini niyom satro kwrwi. Mane jo Vaishnab ni kormo no bo khai mano. Vaishnab je jotono wngnani himbo chwng khai wng maya. Baiyor nwng jodi age jormani chwrwng punyo phol tong khai nwng o ekbar hoi boiragyo hima hai. Aino sadhu ang wng khai wng maya. Nwng bo wngna khai nwng wng maya koino bo. Abono chwng buji maya ta. Hingke tabuk yang bwrwi mo hai rok khlaimani, khlai phaimani bisingtwi tamo tamo hamri man ba tamo lab man norok? Hamrai ba Tiprasa rokno tamo sana muchung? Kunu mane ang tabuk ano moti ridi, don ridi, bwsak kaham ang abtwi bo sanya. Mane ani je kormo khai tongmani bono rina ang sana nangya. Bo sao buini bagwi se sandi. Nini nijini bagwi ta sandi. Gita bo tongo. Labe asai kormo koriya na. A labe asawi nwng buino ta khaidi. Hingke bono rinai, bo se sirte bwlai, bo se khainai, nini mai rinai, nini khum rinai, wngbo joto kisa nono ham rinai, nono sirte khainai, bo kisa bono khainai. Abo chwng sanina nangya. Abo chwng, abo khe lub hinjago. Je ang ano muti ridi, rangchak ridi, don ridi, abo ta sani hino bo. Mana khaijak. Kormo asawi nwng ta khaidi, pholni asa ta khaidi hinso. Iko satro, satro dak dak, mane Gita bo je porinai bo sai mano. Je kunu kormo, tabuk Christian hindi, nini Hindu hinwi, bwswk khe bujiyani bagwi. Mane Hindu rok baksa to cherai phachini bujiya, buma bo aswk siyani bagwi agi o, hingke borokno samani kwrwi hingke bwsarok bo bujiya. Mane Hindu, Sonaton, tamno hin, tamo waisa Hindu, waisa bo Sonaton, hini ang media o sama khwnao, abo ekoi no. Sonaton mane soitto no hino Sonaton. Nobo joto pora gana nok da bujiya da ba. Asi bole. Hingke tabuk yang bwrwi, tabukni omor rok bwswk wngkha? Ani omor 75, 6 rok thang kaikha. Tabuk. Oh. Hingke ang mono swngna muchungo, tabuk tising nwng sai thangmani kisa das hinwi je nwng wngkha samani tisingo nwng. Hingke miya rogo o nokni okra rok sabo phai abo? Oh, Vaishnav iko akai Kopolmoni Das hinjak ta. Boroni Kopolmoni o talukni. Oh, oroni no ganani no. Hingke a das rok tangwi swi, a das ni ortho rok abo tamo tamo bujinai do kisa lukurokno sai khwna rwkhe chao ta. Sungkai to ang sai ri mano. Norok ba Kwbangma borok chwng nukha, chwng nugo je thwi thangkhai, thwi thangma yang ulo norokni boiragi de hinwi abono, boiragi rok thwi thangma yang ulo, boisnab rok thwi thangma yang ulo chwng nukha simulong rogo oi mot rok khopjak, das rok hinwi swijak nugo ta. Hingke abo kwbangma borok mane Probhu ni das. Wansa rok, mane wansa ni title, wansa rok bisingo to das rok hinwi tongo. Hingke o abo ekta boiragi thwi thang hingke abo das rok hinwi das se sio naidi, Tiprasa tongma se da das wng thasio hai rok hinwi salai ta, nwng tam sanai abo mane bujiya rok se o kok sao. Abo tangwi ma sika do. O das ni abo tamo mane abo mane o Durgopin kangkhang kai Boisnob bekdari nakhai no bono Probhu ni das hima kok se, abo kunu jati ni das hima kok ya. O das rok abo chini Tiprasa kok de wngna. Tiprasa no abo tam wansa Tiprasa, wansa rok bo das ya phano bok das sio. Hingke tabuk borok jara bekdari bok wansa bo das sio. Abo Bangla sana thangkha hingke das hima to das chini kok bai mane, mane nongni je sebok mane tam hwnai seleng himano ta, mane seleng. Isorni je samung khlainai. Kormo khainai ta. Isorni kormo khainai. Aw, Isorni seleng himano ta. Norok das yakarwi seleng bo hima kamla kokta. Jodi abo Tiprasa kokthai hingke to kok kwrwi. Boisnob. Aw. Boisnob hinmano. Nwng jokhon wngkha khe Boisnob bekdari wngkha bwle bo Boisnob wngkha ta. Abo bumung pharkha ta ekta. Bisi abo se. Oh, hingke o bwskang rogo ang nukha, ei je nokni ko gate rogo, je tamno Jagannath Temple hinwi swijak ta. Hingke abo chini kok rok bai tamo bujoknai abo chini lukurokno tamo? Chini kok bai nok se tamo swnamna tong nok swnamdi. Dok kok borok bai tamo khaina muchung. Bwtwi khaina muchung abo norok bumung. No kari mankhe nokbo kari di. Abono oro Jagannath Temple hinwi swijak nukgo ta. Temple to abo English kokthai. To kok kwrwi abo to joto bujio aboni je young generation ni. Temple hwnkhe to abo nokthar mondir no hino ta, hai diba? Hwnkhe Jagannath mane abono ki o je Jogot ni borok srishti korta. Abono hino Jogot Bondhu. Jagannath, Jogot Bondhu. Bujikha da? Abono chwng bujina thangkhai abo chwng khwchwk khwna baiya, bwswk se khwna tok, mane jogotno, jogotni bondo koijon ang man sagadi. Abo se sagadi ayung. Jogotni bondo koijon ang man. Bo jogotni bondo bo jotono no hamjago. Nwng bo hino prem wngdi, ano prem wngdi. Hwnkhe ano bono je amsuk bwsano jemon chwng hamjakya da. Bwsano hamjakma hai khe bono bo aswk khai chwng hamjak khai. Bo joto naikhlai tongo, bo to bono chwng kuno sana naiya, antorjami borok to bono tamo sanai ba chwng. Chwng tamo kaham da sai tong, hamya da sai tong. Chwng kaisa bagwi hingsa khai tong bo. Bo chwng kaisa borok bagwi khok mano, kintu bono no khok manya. Hwnkhe ba bo jodi kwrwi khai chini asta ondokar wng thangkha mo. Bo je sal tal chwngsai tongo tabuk sabo khlai. Bo tongwi se joto kichu. I Jisu tabuk koidin hima hai. Kwtwmole purba purush ni prothom adi je i Hindu no hinwi phaimani. Tabuk onek rokom bedek wng thangkha. Buphang phangsa o koita bedek rekhai da man, rekhai manya. Buphang phangsa o bedek udung wngna bwla. Hwnkhe yong bwrwi dabo nok miya to Roth Jatra. Hwnkhe da Phira Jatra rok hwnkhe abo khe tangwi ma khai norok? Buphuru khainai tei sal bwswk abo sana thangkha khai no nok lok jaga no. Tabuk jatra mane bo bini pisini para o berana thango. Pisini para borok Jogobondhu, Boloram, Subudra, borok tin boin. Tin bain buin ta. Borok pisini bare bare na thango. Aro tongo, Gunda Moricha hinwi tongo. Aro chwng nubukha thangkha, aro beraina thangkha, aro tongkha. Tongwi 9 din pore khe bok phirok phaio. Hwnkhe abono hino Phira Jatra. Phirogwi phaimano hino Phira Jatra. Phirogwi phaikha. 9 din pore phaio borok. 9 din pore. Aro bo songwi tongwi jotono bohut bohut lakhe lakhe kuti kuti boktorok thangwi bini dorson khaio. O jaga bo ang thangwi nuk phaikha ta. O nukmano kokno ang tabuk sini ang buino ma sana muchungo. Hwnkhe chini borogo nini kunu aswk beraiya bai nukya bai aswk sachok maya ta, kok samani aswk borok buji maya bwla. Nuk phaima khe alada wngo chwng. Hwnkhe yong bwrwi oro to chwng nukha mo building rok bai tangjak nukha oro. Hwnkhe mo sabo rok nokno kunu sorkar government rok hwnkhe chubu chuba agi rogo churu chuba kha tangwi ridi kha. Sorkar ro bidai mela tongo. Ang bono saikha phaidi. Norok ni ekta nok bo siriti kwlang thani nong pati ni ekta ano kwlang thani hwnkhe bo khusi wngkha. Hwnkhe khusi wngkhai do rohorano hinwi sakai bo. Hwnkhe ang tei waisa thangwi bo bai malaikha, malaikha hwnkhe ang bo thani ang rohorano video thangano hwnkhe oino kubui no 2 din pore khe pas phaikha, video phaikha, engineer phaikha, gari kuphur phaikha, Bidu ni gari phaikha hwnkhe ang joto bong bagwi chanani nungnani ready khaiya kwnwi ang chuman bangwi rok khaiya kwnwi amo sideng khaiya kwnwi charikha Bidu abo Riyang Bidu ko tamse bumung tongmani tabuk bo kagoj poto tongmano. Abo mane naithangkha mane abo khai aro tangya kho tang chaptai riwi o jaga. O mo tangya kho aphuru. Boro ang mane oro bono chwng. Bo yaro tangmani bwswk balok kha mo yang bwrwi mo nongni mo kha tang. Hwnkhe tabuk Bisi bwswk? Biso tang paikhana mo mane aro abono sai khana rimano tongmani hwnkhe bo mane chini borokni kisa hingsa tong bwla para rogo no olo ang thaka is nini sam nini bwkra hino tabole montri wng sanai wng sinai is ang abono ani bwkha ang to sai mano parani wngono ang to sai mano tangkai kukubino lokai mela. Sokpai diya hwnkhe ang bo bai malaikha are nong nini buchuk chwngno. Dati sai tong budi, nan sob bida se mala sana. Gang bono kok paisuk ma salang dia borok thik ya. Nwng bo jesa ba badi sai tong to, nwng je kok rikha kok rikha nini kok ni joban no nwng narwkna tongmani, nwng kok ma salang dia ang tabuk ani bwkha o khub afsus tong kha ta. Ang khe mo tangma rok hwnkhe norok bai thang rang khibi ano borok kaisa wngkha rikha ani chamui tong kwlai o. Hwnkhe ang pai maya hwnkhe pai maya hwnkhe cherok bo jotono janja haino jotono songsar kisa kisa chakri khaima ba. Hwnkhe bui mane chakri khainai hinwi bui ano hinsa nango do, bwsarok chakri khai tongo, bo tangmano omo somo, sai abtwirok onek kisu. Hwnkhe abo to tabuk ang ani nokno ang tangdi hinya, ani Probhuni nokno se ang tangdi hinwi sano ang tabuk. Hwnkhe kemni to sompoti no ang rina nai, rina nangya bwle, sorkar hoite se, government hoite se rina bwle. Hwnkhe abono kisa hinsa tongma bai ang manliya bati, oro ang cherong saka, ano kisa tang rija bai di, norok kisa kisa kosto khaiwi. Hwnkhe ba borok kisa kisa chubawi ang korogom paijak kha, laichikha ang jogono bo ang bo. Hwnkhe Hwnkhe dabo nwng tam sana muchung, dabo no jora rogo, dabo je sorkar rokno tam sana muchung. Sorkarno koyo, ano i tabuk moto korokom phano paikha kosto mosto khai, hwnkhe tabuk bo je oro not, mono not mondir hino wansa rok khai. Mane oro gan na nas khaimani abono not mondir hino, ano wansa rok phurung horo. Nwng moto khe swidi. Moto moto hinwi norok application no ridi hinwi ano sata. Hwnkhe mono no ang kisa koina muchungo sorkarno kisa ri khai kaham ani tongmani ta. O, mo je oro, tau watwi si tongkha. O, oro phaiya kwnwi wngkor lainani. Oro miya nugya ta ba. Kiton titon khayo, bathanani kiton khayo, abo hai rokni bagwi ta. Abo to dorkar bele. Hwnkhe abono bagwi no chwng alada kisa nok nango ta. Hwnkhe paithago ang mono swngsinai yong bwrwino je agi je khlaimani je mwtai norok khlai tongmani mo rot, tamni rot mwtai no, tei daboni je khlai tongmani bwtwi pherlai, mane lukurok bahai khe respond rwui tong, mane mani lai tong, abo kisa sai khna rwkhe se wata. Agini bai daboni bwtwi pherlai mano. Borok to tabuk agini borok agi thangbai khe do. Tabuk no bisas kom wngkhe borok sago. Bisas jinis tongna nango. Bisase mile Krishna. Torko kule bohot dur. Mane chwng mane chini borok achai phaikha hwnkhe to ekta no chwng manna nango. Hwnkhe abono mani mani chini sago chwng kwrwi. Age, ako aro tabuk ang wansarok salai tongo. Chwng age Ganesh puja se khaiya. Onek, onek tabuk borok tabuk bujiwi, borok bohut mwtaino bong man, ektono mani ta borok. Hwnkhe chini borok khe aste aste mane kisa no bang thangkha, mane abo to nini bokti tokti, mane bokti sara mukti nai. Oro kaisa o bokti nango, ma phano nini manna nango, ma phano bo mane bokti kwrwi kha chini borok. Aini bagwi chini borok naidi, saimaya Probhuni lila no. Hwnkhe cherai khenai bo iko cherai khenai bwtwi hamya wngkha, bwtwi chalai, bwtwi chani samni bwsa ahai rok kobor wngbaikha ba kok khwnaya wngbaikha. Chwng kunu bujina chini kunu upai, chini kunu bujina chini khomta kwrwi. Abo je upor wala saimano, iko saimano je kaisa borok ekta gothona aswk bosor pore, ei boyoso sema je khwnao, amtwi current nangwi khambo hinwi bwswk bosor khwnaya. Hwnkhe boni lila no chwng saimaya, bo somoi sabono bwtwi bok khlai, bini lila no chwng kunu bujina chini khomta kwrwi. Hwnkhe nwng tabuk abono ang je kok khwnaui baksa khe ba chasui rok kokno khe ang kisa khwnana, ang kisa pherok janani muchungjago, ang tei siya phano jotono lukuno ang kisa khulumung yapharwi, jotono hambai yapharwi, chini borok chini kogo tongo, Bolongni dukmali, dukmani duksa, yakung boromo kaisa. Hinwi agi bo rwchapmung tongo ta. Hwnkhe chwng yaphang boromo se chwng jesuk je Tiprasa matro no chwngni yaphang yarungno kaisa. Hwnkhe obono chwng bujina tongmani ta. Nwng jesabang khaidi, party ni kunu kok ya bole. Chwng jatino hamjakdi, jatino sinidi. Ai kok ya da. Hwnkhe abono chwng tamo sinina maya. Bo thaija sawano tei bono wngbo khaya no abo hairok cha da cha, sa di ang abono kok media rok sana muchung ta. Kok jotono kisa lukuno bo ang o kokno khwnarina muchungo. Acha yang bwrwi hwnkhe, tei thai swng siwano. Wngkha nwng bobo hai poto tong, tabuk nokni boiragrokni bisingo ta boisrokni bisingo. Hwnkhe oro nwng o amchaio abo hai khajak nokni je tamni area khajak abo hai rok tong, bwtwi. Agi khe chwng para kaisa chorong choli tongo. Agi khe para chokdiri rok hinwi maniwi tongo. Hwnkhe o kor, o jinis rok je mano kono jinis kwrwi khe tabuk khai. Bujikha da? Somaj jinis bo chini borok chwngno discipline hinmani kokno jinis no chwng nijero khibo kok koi khaiya. Hwnkhe paithago nai tongma bagwi. Nini aborokno agi o, agi chairman prodhan tongmani agi o. Hwnkhe borok kunu vote sarano bo prodhan mankha. Jotono hamjakgo ta bono. Hamjago. Bono jotono bini kokno jotono khwnao. Kaisa jotono bini kokno agma hino. Hwnkhe bini kok bai choli tongo, para bo haino bini Chaudhary, aphuru to Chaudhary ni omo choli. Ati khe choli tongo. Hwnkhe tabuk to borokni kwtal kwtal wng phaikha bwla. Hwnkhe borokni juda juda wng phaikha, manya goino borokni sonman jinis kwrwi kha. Hwnkhe yong bwrwi hwnkhe paithak ang omono swngnai. Dormo hinmani abo bobai khe bujok, mane buji lukurokno tam sanai. Tabuk chwng to kwbangma chwng nugwi tongo, tabuk kwbangma hayung saka o tabuk Christian tongo, hai diba Muslim rok ni bo alada alada tongo, Islam dormo hinwi Buddhist tongo, hai diba, Hindu rok ni bo tongo, ba kwbangma tongo. Kwbangma dormo tongo. Hwnkhe nwng bobo hai khe nuk? Hwnkhe dormo hinmani kokthai abo bobo hai khe nwng nuk? Dormo mane ekta no chwng manna nango. Nwng ekta guru, nogo ekta tabuk Christian mane to nwng ekta tong bole. Bong kok nogo manna nango. Hwnkhe i Hindu o bo abo haino nwng ekta no nwng mani thani ta. Ai khe je abono twi khai nwng mukto manani kok sao. Hwnkhe nok tabuk Jisu no sinikha. Jisu to tabuk ulo se achaimani, Gita la swkang. Nokbo saimano. Mahabharat juda buphuru wngkha. Aphuru to Jisu achaiya kho. Hwnkhe bobo kaham, bobo kotor nwng buji naidi. Tabuk agi bo ang khnao je Ingres rok rwkhlai hojak bai chwng je phainai phainai. Kumi o kokno ang nangjago. Tamgwi Ingres no koto brain bong alada tongo. Hwnkhe wansani bo brain tongwi bo bo rwkhlai mankha. Kintu wansa o, wansani bo brain no bo bo sao borok je oro o tongwi Bharat o bongni wngkha no hoito no kisa brain mankha hinwi wanjwi bo salai. Kaino bo brain tongwi bo bo rwkhlai mankha. Abo bagwi tabuk chwng khai kota kwrwi chini borok, chini borok o brain no khai kichu kwrwi ma hinma hai kwlai bo ta abono. Abo nwng bujimani ta na. Hwnkhe bagwi tabuk chwng obo hela hai wng thangkha ta borok chini dormo no chwng bisas khaiya bagwi. Abtwi hai bujibo chwng chini kaham wngnani hamya wngnani chwng nijini thani niji soito no chwng narwkna nango, palon khaina nango chwng. Nwng kisa bangdi, Hindu bangdi, je borok soito no bisas khaiya hwnkhe bo Hindu, boni kunu nini Muslim abo hinwi kwrwi. Muslim bo kaham, bong bo kaham ta. Buddhist khe Buddhist bo, bo kisu no ta, Buddhist bo sabo. Abo Japan wngkha bo se borok bo Buddhist no tuphaio, murti tuphaio, tabuk chini raja tuphaio de ba. Wngkha tabuk oro Radha Nogoro bo Radha Krishna sabo. Wngkha chini raja Montri no hamjagwi kaijak tubui to tabuk Radha, wngkha Radha Krishna tabuk aro wngkha Radha Nogoro bongni tongmani. Hwnkhe jotono raja bo joto mani wajak phano wngkha khai. Do, akon nai tongma bagwi puila simi paithak jora nai tongma bagwi jotono hambai. Jotono hambai. Hwnkhe chwng haino hai malai phinai. Je bwskang ni je salo tam phira jatra hinwi abo teisa phira phai tong. Norok nai tongdi je phira jatra tini chini bisingtwi phano je Tripura hao je maninai rok norok nai nugwi, nuknai. Norok puila simi paithak jora khnai tongma bagwi, naima bagwi belai hambai. Hwnkhe chwng bwsa laisano tini aswk jora tino khulumkha, khulumbai.